uključiti sad jedna situacija kad radi, jedan video snimak, znači to vam je znači jedna već drugačiji se ponaša. Radiš onda... Vidite, evo sad ide otprilike i pravo. Isto, mislim, mi smo morali eksperimentalno utvrditi, znači ne mogu istom snagom... sad će se dobro parkirati. Ne mogu istom snagom, mi smo... trebali pomalo na svaki vršiti to poravnanje.